Tuni in ah Easter Sunday, ei pau in ah thawhkik nipi in ah, ei teng bang nuam takin ah hun ngah khawm in ah thawhkik nite i dawn theihna, i lungdam khop theihna pen i Topa hang bek hi ci-in gen phapha nuam hi hang. Nisim i nuntakna sungah i tuahkhak thupiang tuamtuamte om in ah, haksatna tuamtuam i tuak kha. Tua sungah haksatna tuak veve, a dahhuai khol lo zong na na om veve in ah, ahi zongin ah a dahhuai mahmah haksatna i tuak honkhat na na om hi. Tua sungah a dahhuai haksatnate sungah bang haksa i sa pen a, bang dahhuai i sa pen a, naupangte man khin ta zang ei, a lian, uliante i ci dia. Hong dawng dih ua, tua khat hong dawng nuam ing ei. I tuahkhak haksatna sungah bang dahhuai i sa pen a, hong gen dih vo. Bang ci e? Gam manna e. Gam manna dahhuai sa pen maw? GPS tawh gam mang cih dan maw? A dang gen lai vo, bang dahhuai sa. Haksatna tampi tak tuak napi hangin ah dahhuai khin sam lo. Ahi zongin ah a dahhuai mahmah haksatna, sihna, lungdam ei Sia Pau Kap. Leitungah sihna i tuah pen dahhuai penpen hi. A diakdiakin tua sihna veve sungah i it mahmahte in ah sihna hong thok tak ciangin ah kidah mahmah hi. A si tek veve pen aw, i cih ziau om ahi ve. Ahi hang i it mahmah khat, innkuan sungah ahi zongin ah, i u i nau sungah ahi zongin ah, khat in sihna hong thuak tak ciangin ah tua tawh man lo in ah kidah mahmah hi. Na kisa mahmah in ah i cih nading zong kithei lo in ah, kibeidong mahmah hi. Tua mah bangin ah nungzuite i dinmun en lehang, Topa Jesuh tawh sun tawh zan tawh kizui suk kizui to in, zanin zong giak khawmin, sunin zong kikhawl khawmin, khualzin khawmin, a suk a to ah, ahi Zo pau in ci leng kizui in, ahi zongin ah a it mahmah uh Jesuh in hong sihsa nek mawk ahi ve. Bang ci mawk ding? Tuni in ah ngaihsun kik lehang, a beisa i it mahmah innkuanpih, i nu i pate, sanggamte hi zongin ah, tate hi zongin, i it mahmah i lawmte hi zongin ah, i it mahmah khat in hong sihsak tak, hong sihsan tak ciangin ah, bangmah, bangmah cih theih ding om nawn lo in ah, a si hi mawk ahih ciangin ah, i hih theih bang om, vui ding, tua hi ziau. Tua lo bang a dang cih theihna om nawn lo hi. Nidang a thupiang khat, Zangkong ah si kivui in ah, khan sungah a luang guangsuk ding hi ta. A innkuanpihte it lua mahmah ahih ciangin tua a tanu nasemte a khut pan len in ah khak mawk ahi ve, phal lo mawk. Tua leh a si vui ding siapa zong om thei nawn lo mah, om thei nawn mahmah lo hi dih ven. Tua zah liang it na hi uh leh inn ciahpih ve uh a ci dan hi. Tua ciang a dai lian hi. Cihnopna it mahmah ahih manin ah tua dong a piang kha hi. Tua manin Jesu i theihsa mah bangin, Jew mite in amau a lamet mahmah uh Messiah, Messiah in a khat khit khat na hong sem ding, Jew mite a dingin a hamphatna lianpi hong bawl ding cih pen lamet in a, tua lamet penpen uh a it mahmah uh Jesu hong si mawk. Hong si tak ciangah bangmah bangmah cih theih ding om nawn lo. Khan a vui. Judah ngeina om mah bangin ah Sabbath sungah lutta ding uh ahih manin manlang theithei a khan ah a luang vui in ah Nipi ni zingsang tungin ah Nipi ni i cih ni sagih laka ni masa pen ni Sunday ni zingsang in ah numeite mah na na lunghimawh in dai ah, dai va hawh in ah hankhuk ah va pai in ah va delh hi. A luang limtakin ah bawl ding, limtaka kem ding, limtaka tun ding, a lungkim tak uh a amau i ngeina om bangin ah tua bangin ah bawl dingin ah na na pai uh hi. Ahi zongin i cih mah bangin ah a site a si hi ta in ah mihing lam panin i lungkim banga tua sep ding cih sim a dang om lo hi. Ahi zongin ah Jesu pen i theih mah bangin ah si hi napi in ah si paisuak lo hi. Amen. Jesu pen si in ah hiang si paisuak lo hi. Jesu pen thokik hi. Thokik takpi hi. Te naute, leitungah mi tampi tak in hong sihsan khinin thokik cih om lo hi. Thokik paisuak, nungta suak cih om lo in ah Jesu vangliatna tawh a sisate a thokik om hangin hun khatte ciang si kik in ah si paisuak in ah thokik cih om lo hi. Ahi zong Jesu ahih leh si in ah si paisuak loin thokik hi. Thokik bek lo in ah nungta paisuak hi, ci-in ah tuni in ah hih thu gen phapha nuam hi. Tua ahih manin ah Jesu in ka thokik ding hi ci a genkholhsa bangin ah hong thokik takpi in tuni ciang dong thu-um mi khempeuhte in ah tua Jesu thokik takpi hi ci-in ah en teci a pang a nuntakpihte i hi hi ci-in ah gen nuam masa hang. Hankhuk ah hong pai in ah, hankhuk ah hong pai uh ciangin ah amau i lunghimawh pen bang hiam cih leh tua hankhuk kihukna suangpi pen kuan hong khukkhiatsak ding lunghimawh sa in ah hong pai uh ei ve. Hong pai uh leh a hankhuk kong maitung tak ciang tua a suangpi pen khukkhiatsa na na om mawk ei ve. Khukkhiatsa na na om mawk. Zin nakpi takin ling in ah tua teng, tua thu teng pian tak ciang vantungmi khat in ah tua a hankhuk pen na na likkhia mawk, na na khukkhia mawk ahih manin ah honsa na na om hi. Numei teng tun tak ciangin ah hancing ngalkapte zong om nawn lo. Om nawn lo. Vantungmite in ah bang na gen hiam cih leh misite lakah bang hangin ah mihing zong na hi uh hiam ci mawk hi. Na zon uh Khazih thokik khin ta hi. He is risen. Amah thokik khin hi ci-in ah vantungmite in ah na na gen hi. Tua thawhkik ni, Nipi ni zingsang a thupiang hi in ah, sun lam leuleu ciangin ah Jerusalem khua pan a Emmaus lam lampi ah khualzin mi nih hong pai in ah, a lam pai kawm in ahi Jerusalem khua sunga thupiangte pen kikum tangtang uh ei ve. Tua Nazareth khuami Jesu pen si in ah thokik kici ve aw ci-in lamdang sa mahmah hi. Lamdang sa bek lo in ah lau kawmkawm in ah thu hong kikumkum hi. Hong kikupkup leh tua a pai kawm in ah, Midang khat amau tawh hong omkhawm ziau in ah, e lawmte, tua na gengen uh, lamdang na sak uh, lau lianga na kikupkup uh bang thu hi mawk hiam? A cih leh, tua mi nih in ah, a nang hih zahta thu minthang, thuthang, bang hanga hih thu hong dong mawk na hiam? Ci-in ah amau le lamdang sa mahmah uh hi. Tu laitakin ah Ukraine galvai, hih zahta minthang khat bang a na gengen uh ci mawk le bel, a man lai mah na hiam cih ding lo mah dang om lo e. Nupi papi kua naupang kum bangzah ciang hiam aw khat in ah, social media en thei khat in ah, Pi Dawta thupiang a thei lo om lo phial ding ve maw? Hi mahmah lo. Kawlgam thupiang a thei lo kuamah om, ki-om lo phial ding. 2019 pan a tuni ciang dong leitung bup ah COVID-19 nong minthang mahmah in ah, tuni ciang dong mi tampi tak a nuntakna bei, mi tampi takin i lauh mahmah. COVID-19 a cih bang hiam cih khat i dongdong mawk le bel, e lawm, nang bel manlang takin ah siavuan tawh na kimuh kulin cei cih loh bang a dang i gen ding om lo hi. Tua dan mah in ah thupiang minthang mahmah khat i zak laitakin ah, khat le nih in ah tua bang ci mawk le bel, a lehlam in ah lamdang sak ding lo bang a thu dang om lo hi. Tua men tua mi nihte in hih thu a thei lo kuamah om lo ding hi, bang hangin nang hih thu thei lo mawk na hiam? Ci-in ah lamdang sa uh hi. Tua tak ciangin ah Jesu tua mi nihte tawh hong kikum in ah, bang thu hi mawk hiam a cih tak ciang amau zong a thu piang khempeuh le a lunghimawhna khempeuh lau kawmkawm in ah Jesu kiang na na gen in, Jesu in ah amaute tel theih dingin ah Thuciam Lui sunga kamsangte i genkholhna thute khawng ahi zongin a tel theih ding gen in ah, tua bangin ah hong ton khawmkhawm in ah, Emmaus khua tun tak ciang khua zing ding hi ta in ah, Jesu pen a paisuak ding dan a, a paisuak ding dan a hong om in ah, tua mi nihte in hong kho in ah, khua zong mui ta ding ahih manin ah, paisuak nawn kei in, ko tawh hong tam in, hong giak in ci-in ah, tua sungah Jesu na khoh hi. Nitak a na nek laitak un ah, Jesu in tua mi nihte tawh tutkhop laitakin, a thupiangte gen in, nungzuite tawh kikholhkhop lai-a, a sih ma-a a genkholhsate gen in, amau i tel theih ding thu tuamtuam tawh gen in ah, a gen uh ciangin amau thakhat thu in ah hong tel in ah, tua amau tawh an nekhawmpa pen midang na na hi het lo in ah, Jesu ahih lam hong phawk lian uh hi, hong thei lian uh hi. Jerusalem khua pana Emmaus khua a pai ding tua mi nihte in ah, Jesu ahih lam a theih lian ciang Jesu thakhat in ah hong mangin, tua tak ciang amau zong lau pipi mah in ah, hih thu lamdang sa ahih manin ah, Jerusalem khua hong kileh kik in nungzuite kiang hong gen uh hi. Nungzuite in ah tua mah numeite thugennate ahi zongin ah, Peter-te, Johan-te genna thute, thupiangte thei khin napi un ah, um taktak lo lai mawk ahi ve. Um taktak lo lai mawk. Nungzuite zong bel a baih lo veve hi maw. Um taktak lo lai mawk. Tua zawh zing ciangah amaute in ah tua nungzuite khempeuh mun khatah, inn khatah hong kikaikhawm in ah tua sungah siampite ahi zongin tua hun sungah thuneite tuamtuam a kihtakna uh tawh inn sungah kikaikhawm in ah a inn sung panin ah kong kikalh cibin tua bangin ah thupiang khempeuh sutkhawm genkhawm in a lauhna uh, lamdang a sakna uh, numeite in zong amau thupiang a nungzuite tungah a genna ahi zong, nungzuite mahmah genna ahi zong, tua Emmaus khua lama pai mi nihte i hong genkikna ahi zongin tua teng khempeuh kaikhawm in ah lamdang sak mahmahna tawh a om laitakin ah Jesu pen thakhat thu in amaute kiangah hong ding mawk hi ve. Hong om vat mawk, hong om vat tak ciangin ah, "Peace be with you. Shalom. Nopna ngah ta un. Nopna ngah ta un," ci-in ah Jesu in hong hopih hi. Hong hopih tak ciangah, "Eh, ka Topa, nang na hi mawk ve leh, ka zak bek uh hi lo. Hong kigen thu ka zak bek uh hi lo. Nang na hi mawk ve leh, lungdam siang e," ci pah lo ei ve. Hong paupau cia lau. Lau in ah hih pen bel a bang hi mawk hiam, a bang thu hi mawk hiam? Tua banga a om lam pen nungzuite in tel ahih manin ah, sorry, Jesu in tel. Nungzuite omdan et tak ciangin ah sikha khat tawh a omkhawm, sikha khat a paupau dan ngaihsun ahih cianga lau mahmah hi ve. Lamdang lasa lau. Jesu in hong pai in ah, tua tak ciang Jesu in bang gen hiam cih leh, nungzuite i a chin i tel lo mahmah ahih cianga, "Na khut uh tawh hong lawng un. Na khut uh tawh hong lawng un. Na khut uh hong sausak un." Ci-in ah Jesu in amau i tel theih nading, a dam lai-a, a sih ma-a Jesu tawh a sun a zan a kizui kawikawi lai uh a, a genkholhnate tun, a tangtunna thu teng gen, a tel theih nang uh a gen. A gen khit uh ciangin ah telin, umin ah lungdam mahmah in ah, "Aw Topa, nang a thokik takpi na hi mawk ve leh," ci-in ah tua pan hong sang thei pen, hong um thei pan uh hi. Tua laitakin Thomas hong um lo lai sawnsawn. A zing ciangin ah Jesu hong kilak kikin Thomas kiangah bang ci hiam cih leh, "Na khutmete tawh hong lawng inla, ka khutte en in. Na khutmete tawh hong lawng inla, ka khutte en in. Na khut hong zan inla, ka pangpi zong hong lawng in. Ka pangpi zong hong lawng in." Thomas in lawng pah lian. Lawng pah lian. A man lam a tel sitset ciang, a tel nangin ah Jesu in ah na na gen, tel sitset ahih manin ah tua sungah hong um thei pan hi. Thomas in hong up tak ciangin ah hong ngaihsun lai ni ngei ci lo ahi ve. "Ka Topa, ka Pasian," ci-in ah Thomas in na na dawng pah hi. "Ka Topa, ka Pasian," hong ci pah lian hi. Te naute, tuni-in nisim i nuntakna sungah Thomas bangin a thu i theih ciang, i tel ciang, "Ka Topa, ka Pasian," i cih theih pah lian ding pen thupi mahmah kha ding hi. Thupi mahmah hi. Jesu a thawhkhitna thu, a thawhkikna thu pen nungzuite in ah za hi. Teci kipangin ah, tena i gen mah bang nupite genna, nungzuite sung pan muan le suante in ah khan a va delh, Emmaus khua lam pai, lam a zuan mi nihte in zong nungzuite khan a puak. Um ton nai lo lai. Jesu amaute kiang va kilang, um ton nai lo lai, lau semsem. Lamdang sa. Amaute in a up theih nanga kilaktel, kitel gen sitset. A lawn khak uh ciang tel semsem in, um taktakin, a up taktak uh ciang lungdam mahmah hi. Nuam mahmah hi. Nungzuite. Thomas in zong a lawn khak tektek tak ciangin ah, ka Topa ka Pasian ci-in ah, Jesu i khephungah bokin ah, Jesu tungah lungdamna na ko hi. Tulai mi tampi tak, Khristian tampi tak, ahih kei leh Khristian lote tampi takte zong hih Jesu nungzuite tawh i kibatna tam mahmah hi. I neu tungin ah Pasian thu zaza hang a, Lai Siangtho zong simsim hang a, biakinn i pai sip in zong hong kihilh tangtangin, i neu lai zong Sunday school kikai in ah hong kihilh tangtangin, i zakna tawm het lo hi, i simkhak tawm het lo hi, i theihna zong tawm het lo hi. Ahi hang a um lo kitam mahmah hi. Jesu thokik takpi ding hiam? Pasian Tapa takpi hi ding hiam? Jesu i up manin ah nuntak tawntungna hong pia zo takpi ding hiam ci-in ah a um nuam lo, a um zo lo mi kitam mahmah hi. Thei, tel, um sang thei lo mahmah hi. Zong tel le lai ve. Pawlkhatte tawh a um a sangte sang tel zaw lai uh. Ahi hang um nuam lo, sang nuam lo hi zen hi. Mi tam mahmah hi leitungah. Tua ahih manin ah Lai Siangtho i simsimna tungtawn, mite gengenna tungtawn zong tampi tak zaza napi hangin ah, ute naute, thu umsa tampi takte zong, Jesu a neisa tampi takte zong, bang dinmun a ki-om hiam cih leh tua a thei nai lote gamtat bangin kigamta ta lai mawk ahi ve. Jesu thu a thei nai lo, a tel nai lo, a um nai lo, a sang nai lote gamtat bangin kigamta ta kha lai mawk hi. Mitmuh pakin ah kilamdang lo phial hi hang. Tua ahih manin tulai Khristiante pen dahhuai mahmah hi hang cih gen nuam hi hang. Tua manin tuni-in ah Jesu thokik takpi hi. Leitung mi khempeuh adingin ah Jesu sihna thuakin, sihna len zo loin ah thokik takpi hi, thokik khinta hi. Hih thu hangin ah eite i nuntakna ah kilamdanna a om hiam? Eite i nuntakna hih thu tel napi hang, Jesu sang napi hang, Jesu um napi hang i nuntakna kilamdanna a om hiam? Kisittel ding hi hang. Kilamdanna i om kei, tuni thawhkik ni, thawhkik ni ci-in ah biakpiakna i piakna pen a manphatna hong tam khol lo kha ding hi. Tuni-in ah i Topa Jesu pen thokik bek tham lo, nungta paisuak Pa i taklamah tuni ciang dong nang le kei i khelhnate Pa kiangah hong thumsak den in, nang le kei hong encik den, nang le kei hong huh den, nang le kei adingin Pa kiangah siampi lian pen dinmun ah na hong sepsak in ah, Jesu thokik takpi in ah nungta paisuak a, eite i mawhna khempeuh a maitheh ahi hi. Mawhna thaman ah in ah sihna i ngah ding, i thuak dingte khempeuh a kipelh thei ahi hi. Jesu thokik lo hi leh, thokik in ah nungta paisuak lo a hun khat teitei ciangah si kik hi mawk leh, Tunin nang le kei i san gupkhiatna i cih pen a kimanna mahmah om lo hi. Bang hang hiam cih leh, en le hang Lai Siangtho bang koih phot zen le hang, i Pasian thu i gen khempeuh bang tawmvei a koih phot zen le hang, leitunga thupiangte en le hang, mi khempeuh si hi ve. Mi khempeuh i thumong pen sihna hi. Tua manin ah sihna pen thumong, leitunga thumong cih pen mi khempeuh i thei hi. Ahi zong nang le kei i theih, nang le kei i tel, Jesu i hong gen thu in ah, kei hong um mi peuhmah a si hangin a thokik ding hi. Amen. Kei hong um mi peuhmah a nungta paisuak ding hi. Amen. Jesu pen a thokik ciang bek hi lo, thokik nungta paisuak. Bek tham lo in ah, a si ma pekin a nungzuite kiangah, kam vaikhak dah, amau note om nading bawlkhol in kei ka pai ding a, vantungah Pa inn ah mun tampi tak om hi. Tua ahih manin note la ding a khatvei kong pai kik ding hi ci-a hong kamciam lai. Tua Jesu en thei kha, tel kha, um kha, sang kha ahih manin, a beisa Jesu hong gen thu khempeuh tangtungin, a tangtung nai lo hong gen khitsa khempeuh hong tangtung ding ci um i hih manin, tuni in ah tua Jesu tho a nuntak paisuakna pen eite a ding man nei mahmah hi, ute naute. Tua Jesu i neih khak sangah a lianzaw, a manphazaw leitungah om lo hi. Jesu a tho lo hileh, Jesu a nungta paisuak lo hileh, eite pen mawhna sungah a om ni lo lai dingte hi ve. Mawhna thamanin hong ngak ngingei, a lian a kang tokhom mai-ah thukhenna thuak ding, lake of fire, meilipi sunga ni khat ni ciangah a kilawnsuk dingte hi hang. Jesu a thokik lo hileh, Jesu a nungta paisuak lo hileh, ahi zong Jesu thokikin nungta paisuak ahih manin, nang le kei tua mawhna peuhmah tawh kisai hamsiatna ahi zongin, mawhna peuhmah tawh kisai thukhenna ahi zongin ah, mawhna tawh kisai in ah penalty, mawhna dante khempeuh tawh ei peng lian, tua peuhmah tawh kisai in ah, kisai khempeuh Jesu in Calvary singlamteh tungah a man kilhcip in ah, tuni in ah eite in ah suahtakna a ngah thei i hih lam gen phapha nuam ing. Jesu thokikin nungta paisuak ahih manin ah eite in ama nuntakna eite sungah a nei thei i hi. Amen. Jesu thokikin nungta ahih manin eite in ama nuntakna, ama nuntakna eite sungah a nei thei i hi hi. Amen. Thu um mite in i lungsim sungah hih thu i san ahih leh, eite sungah Jesu hong om ding a, i nuntak zia khempeuh hong kilamdang ding hi. Jesu nungta ahih manin eite in ama nuntakna eite sungah a nei thei hi hang. Jesu i neih manin ah i lungsim khempeuh tawh tua Jesu i sepnate i san manin ah eite sungah Khazih hong om thei in, tua i sungah om Khazih in ah i nuntakna buppi hong khel ding a, hong kilamdangsak ding hi, ute naute. Thu um mi tampi takte in ah hih thu pen phawk ban nawn lo kha mawk hi hang. Ute naute, tuni a thokik Jesu i neih tak ciangin ah tua Jesu nuntakna i sung pan hong nungta khia ding, tua Jesu nuntakna i sungah hong khangkhang dingin ah i nuntakna bup pen hong khel ding. Tua hi mawk ei ve. Tua hi mawk hi. I sung pana hong khel om lo, i sung pana hong kilamdangsak om lo, i sungah nungta om lo i mawk leh, i sungah a om nai lo na na hi thei mawk hi. Tua pen kisittel mahmah ding hi. Te naute, tua ahih manin a nungta Jesu, a thokik Jesu i neih khak eite hampha mahmah hi hang. I lungdam mahmah hi. Tua sanga lungdam huai zaw leitungah om nawn lo hi. Tuni in ah tua Jesu Khazih i sungah a nungta takpi hiam? I sungah nungta ta lai pen ci le sa khawng ahi khak ding. I sungah nungta ta lai pen luahsuk mawhna i a gah khawng ahi khak lai ding. Kisittel ding hang. Bang hang hiam cih leh nungzuite zong a sun a zan a Jesu tawh kithuah, Jesu thu theitel, Jesu a thawhkik khit tak ciangin ah numeite i gen zong za, Emmaus khua pana, Emmaus khua lamah zuan mi nihte i genna zong za, nungzuite sung pana zong nungzui nih in ah khanna va pai in a muhnate zong, a thupiangte genna zong za, Jerusalem khuapi sunga thupiangte zong za. Matthai laibu sung bangah khancingte in ah Jerusalem khuapi sungah thakhat ah va tai in ah thupiang teng a gen tak ciang siampite le Pharisee mite in ah hih thu peuhmah mipi in za leh mi tampi takin Jesu thokik hi cih um kha ding ahih man ci-in ah tua Roma galkapte ngolhguk pia in ah Jesu thokik lo hi, zan ka ihmut kalin ka theih loh kalin nungzuite hong pai in ah a luang gukhia uh hi ci-in a gensak mawk hi. Tua ahih manin tuni in ah i gennop bulpi in ah nungzuite zong a thei lo hi lo hi. A tel lo zong hi lo hi. Tua kima thupiangte zong a za lo zong hi lo hi. Um lo. A Jesu mahmah nangawn ah amau mai a ding lenlan in ah um lo lai vo. Um lo lai. Tua mah bang tu lai mite in ah bang hiam cih Lai Siangtho in tua ci hi ci sim, thei, tel. Social media pan zong kigen, biakinn ah zong kigen, kim le paam pan zong kigen gen, kizaza, kithei, kitel, ki-um lo, kinuntakpih lo. A gente mahmah in zong zanin ah Kha Siangtho in a kisamsa hi in ci-in ah Bowling Green ah tua thu gen kha vat kai ve. Hih sung pan a en thu gengen a gente mahmah in zui gen khempeuh hi, sawma khat, sawma nih ciang beek zui zo in a nuntakpih hi leng pen mi tampi tak aw Khristian i cihte hih bang dan hi ding hi ta ci-a mi tampi tak Jesu nungzui suak ding ahi ve. Hih pana kigen khempeuh a zaten ah i gen zah i sawma khat ciang bang zui in a nuntakpih na hi leng, bang a thugente a ding sawma nih ci ka hiam cih leh gengen buangin a nuntakpih kei leng bel piang sam lo ei maw. Inn lamah kigen thu khat pen bang hiam cih leh pastor khat in thu gengen in ah mi na guksak lo ding ci-a gengen in a gengen leh a mai-a tu a zi pen om thei lo ciangah inn ah va ciah kikhop man nai lo. Zingsang a vengte a ka guksak pen na khah ziau. Kikhop man ciangah papi va la he sa kawng ci-in mehlim ne kha ding ci-in inn a tun tak ciah ak na kikhai ak, ak sa meh pen an kamte hiam, kaithumte hiam hi tua kai ve. Ia ke ci-in ken khai ve ci. Bang hang khah den in ah mi na guksak lo ding na ci ve ci. Aw mawk mawk. Ei a ding ka gen lo, mi a ding ka gen ci mawk hi. Tun ciang mi tampi takin a gengente in ah sawma nih ciang bang nuntakpih na hi leng mite in i nuntakna tungtawn a hong ne thei dingin ah mite in Khazih lim le mel i sut semsem in hong tel dingin ah mite in Pasian thu a upna uh khang semsem ding ahi ve. Tua mah bangin i zak khempeuh thu sung panin sawma khat bang, tua pen i khep mahmah ahi ve. Sawma khat zong ci ngam kha ngei. Kammal khat beek nuntakpih in a ciamtehna. Nipi khat in maw, Lai Siangtho i sim tak ciangin, ahih kei leh laibu tuamtuam i sim tak ciangin, tua dan in a bangzah hiam aw khat, percent bang hiam aw khat ciamtehna nuntakpih sawm in hanciam in hi lehang pen, mite in aw Khristian cihte tua dan hi mawk maw? Aw ZCC Columbus pawlpite, ahih kei leh Zomite pen, Khristian pen za lakah 97, 98 bang hi ve na. Oi, tapidaw i cihte pen hih dan hi ding hi mai hong ci ding a, i gengen zong kul lo, Jesu thu zong i gen masak zong kul kei kha lai inteh, i nuntakna lak leng mite in aw, i nuntakna tungtawn hong ne thei ding a. Hih nu hih pa hih zahtak itna nei, hehpihna nei, lungduai, hih nu hih pa hih zahtak kiniamkhiat, amah bang minam hiam, koi a teng hiam, bang biakna nei hiam, bang biakna zui hiam, hong kizong hi lai lai ve. Jesu na thei hiam ci-a i tangkawk ve a pa le, na pian ma pek ka thei hong ci lai lai ve. Tun ciang Jesu thu a thei lo kiom nawn lo phial. A za ngei lo zong kiom nawn lo phial. Lai Siangtho khawng maw, mi khawng kuppi lam in ah i pat leh pan kei ni, kikum kei ni cihna hi kei. I upmawh lo pipi khawng ei khawng sang na siam zaw thei hi. Hong kap kik nading khawng, lem kul lo hong leng thei hi. Tua sangin a nuntakpih na hi leng pen mite, aw, mite in bel i nuntakna tungtawn in ah hong ne thei in ah Jesu hong mu ding uh hi te naute. Tua ahih manin nungzuite i nuntakna tuni lungngai khawm ni. Lungngai khawm ni. Lungngai khawm ding ang. I vekin a ding khawm ni. Ding khawm in ah thu tampi tak gen hi ang, ute naute. Tua sungah tuni in ah kammal khat mal nih i ciahpih ding om kha hi ang. Tuni in ah ken bang nuntakpih ding ka hiam? Tuni in ah ken bang ka hamphat lawh ding hiam cin kidong ni. Pasian thu i theih ding, i tel ding thupi mahmah hi. Theihna, telna om lo in ah koici up theih ding, koici san theih ding. Ahi zongin theih napi, tel napi in a um tuan lo, a sang thei, a sang nuam tuan lo nungzuite i bat khak ding lauhuai mahmah hi. Ute naute, Lai Siangtho sungah Jesu a thawhkikna thu tampi tak om ve aw. Laibu tuamtuam ah zong om. Tuni ciang dong mah Jesu nungta hi lam pen kilang hi, bang hang hiam cih leh Jesu min a vang nei in ah, tuni ciang dong Kha Siangtho in a na sem lai cih pen tel hi ang, ute naute. I theih leh i tel bek tawh man lo hi. I up kul hi, i san kul hi. Tua Kha Siangtho vangliatna, tua Jesu nasepnate pen tuni in ah i um hiam? Tuni in i sang hiam? Tua sangin a thupi zaw a dang om lo hi. Te naute, tuni lungngai khawm ni. Na mit na si in, lungngai khawm, na lungngai kik pahpah in. Tuni in tua kong gente zong na zakcilna hi khol kenteh. A thak zong, a lamdangpi zong i gen om khol kei. I zakzaksa hi, Lai Siangtho sung mah khil ciatciat a i gen hi. Tuni nang Jesu thokik takpi hi cin na um hiam? Jesu nang tangin si hi cin na um hiam? Jesu na honpa le na Topa in na sang hiam? Tunin Jesu na san nai kei ahih leh, Mangten man is mortal ci-in ah, mi khempeuh si ding hi. Ahi zongin ah Jesu ahih leh si-in thokikin nungta paisuak hi. Tua Jesu in ah kei hong um mi khempeuh a siangin nungta ding hi ci hi. Nungta paisuakin Pa i taklamah tu in ah hong genkhol-sa mah bangin a hun a cin tak ciang Pa in ah Jesu le vantung mite hong sawl dingin mi siangthote la ding ahi leitungah hong pai kik ding hi. Tua hun tak ciang nang na kihel ding hiam? Jesu na up a na san ahih leh bek tua laktohna na kihel ding hi. Dena Sunday school naupangte kiangah lim i la pak dan mah in ah na lungsim khempeuh tawh Pasian na zon leh bek mu ding hi teh. Leitung na tuamtuam, lunghianna le lunggulhna tuamtuam, ngaihsutna tuamtuamte tawh gawmkhawm na zon leh mu ngei lo ding hi teh. Te naute, Jesu a nei khin, a um khin, a sang khin i hih leh tua Jesu nungta ahih manin ah eite sungah Jesu nuntakna a nei thei dingte hi hi. Tuni-in eite sungah tua Jesu a hong nungta takpi hiam? A hong nuntak takpi leh na nuntak zia hong kilamdan kul ding hi. Na nuntak zia hong kikhel hamtang ding hi. Tuni na pianthak ma le na pianthak khit na nuntakna bangzah kilamdang cih kisittel kik in. Kilamdanna om kei leh a nei nai lo na hih khak ding lau ahi. Te naute, nungzuite in ah Jesu a lawnkhak tektek ciangin a um pan hi. Thupiang tampi tak a muhna a zaknate uh um zo lo mawk uh hi. Tuni nang i Topa in hong kamciam hi. Jesu khut ahih leh vantung gam i tun ciang kilawng thei pan ding a, ahi zongin ah Jesu na up kei ahih leh nang na lawnkhak hun, na lawnkhak theih ding mun nang a ding om nawn lo hi. Te naute, tuni-in ah ei le ei kisittel ding hi hang. Jesu nuntak zia i nuntakna ah hong kilangkhia ding, i nuntakna ah hong kilamdangsak toto ding, i nuntakna ah hong kikhel tosaksak dingin ah Pa Pasian deihna ahi hi. Tuni na nuntakna kilamdan le kilamdan loh na zi in tel pen ding hi. Na pasal in tel pen ding hi. Na tate in tel ding hi. Na nu le na pa in tel ding hi. Na sanggamte in tel ding hi. Na naseppihte in tel ding hi. Na kikholhpih na lawm na gualte in tel ding hi. I pawlpi mite in tel pen hi. I mipih sapihte in hong tel pen hi. Ute naute, tuni-in ah Jesu a nei khinte khempeuh in ah tuni a kipanin a thokik, a nungta tawntung Jesu lim le mel sun dingin ah Pa Pasian in hong deih hi. Tua dingin hong lamen hi. Tuni-in na lungsim khensatna khatpeuh na nei zo ding hiam, sanggam? Khensatna khatpeuh na nei zo ding hiam? I Pasian in tua dingin hong deih hi, hong lamen hi. A nungta Pasian, lungdam ung ei. Tuni na thawhkik ni biakpiakna hun nuamtak nong zawhpih man ka lung uh dam. Nungzuite in ah thupiangte a zak, a muh bek, a muh ciang uh tawh nang hong um zo loin, hong sang zo loin hong lawnkhak, lawnkhak taktak ciangin ah hong um thei un. Bek tham loin ah Thomas in ah khutpawn le teipi tawh kisutna mun, a mekawk tawh lawn tak ciangin hong up pan bangin, bek tham loin hong up tak ciangin, ka Topa, ka Pasian ci-in ah hong up pah dan mah in, tuni-in Jesu aw, nangma nasepnate, nangma in kote Honpa, kote Topa na hihna, ZCC Columbus pawlpi le online pana hong kikhawmte khempeuh nangmah hong umin hong san theih nadingin hong hehpih in. Nangmah lim le mel sunin nangmah kote tungah hong nungta den suakin kote nuntakna tungtawnin ah mi tampi tak nangmah nong gupkhiatna huang ka tun theih nading uh hong hehpih in. Kha Siangtho aw, kote lakah na hong semin nangmah ziate, nangmah lungsimte hong theisak in. Lungdam ung Topa, tuni-in sanggampa Peter Cinpi in ah nangmah hong itna tawh pawlpi bup nitak ankuangte hong lui-in, Pa Pasian, na tapa thakin thupha hong piaksak ta in. Cidam hin sawt khansauna thupha hong piaksak ta in. Mapai daupai lawhcinna thupha hong piaksak ta in. Ngimna tupnate ah tangtun zawhna thupha hong piaksak ta in. Sem a bawl men ministry te hi zongin, kuanglui kuangsen hong huh a sem ding khangnote khempeuh zong thupha hong piaksak ta in. Mimal le innkuan tungah a kitangsam lei thupha van thupha hong buaksuk ta in. Tuni nangma maipha hong zong kote khempeuh zong thawhkik lungdamna thupha tawh inn lam a zuan kim ciat dingin Kha Siangtho in nangma thu telciatna, upna, sanzawhna, nuntakpih zawhna thupha hong pia kim ciat ta in. Pa Pasian hehpihna, a Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna thupha in eite khempeuh tungah tu le tawntung hong om denden ta hen. Amen.